CH Ocean guys. Ini kita udah sampai di pintu masuk tiketnya. Pintu masuk tiketnya. Sky View. Nih, lihat view-viewnya nih. View malam. Wah, sangat gelap sekali nih. Ini lautnya nih. Kelihatan. Dengeran ombaknya aja nih. Ini kita masih berada di atas CH Sky View-nya ya guys. Nih, view malamnya seperti ini ya, spot fotonya. Lautannya tuh sangat gelap kelihatan. Cuman terdengar ombak-ombak di pinggir pantai ya nih. Nih, saya udah di spot foto bunga-bunga nih. Ini jalannya masih ke bawah, masih turun juga, masih panjang perjalanannya tuh. Ini cuman lumayan agak hujan nih, hujannya gerimis mengundang nih guys. Ini kelihatan guys ya balonnya, balon HH-nya tuh guys. Tuh, seperti ini kalau dari atas guys. Nih kita lanjut lagi guys ke bawah lagi. Nih, kita sengaja ngeliat view-nya sering jalan kaki. Soalnya ada juga satornya. View-viewnya guys. Nih kita terus turun lagi sampai bawah. Lihat view dari bawah, lihat ke atas ya guys. Guys, ini kita udah sampai nih di balon Ocean View-nya. Udah di depannya nih. Sambil lihat lagi. Ini view-nya seperti ini ya guys. Ini bawahnya nih. Ini kita belum sampai ke bawah banget ya. Ini baru pertengahannya guys. Guys, ini kita bisa lihat ya view-viewnya. Spot foto, banyak view spot fotonya nih guys. Insya Allah sangat indah sekali ya guys.
review spot foto-fotonya nih sampai sore guys. Ya, kita coba lihat ya ke bawah guys. Ini seperti ini guys ya, air lautnya. Masya Allah, sangat indah sekali ini air laut. Maksudnya harus kayak Oke, ini saya mau lanjut nyobain naik shuttle-nya guys ya. Ini tempat shuttle ini di sini. Tipe shuttle untuk naik ke atas dan ke bawahnya guys. Ini untuk shuttle-nya nih. Coba antri dari belakang ya. Kita ikut antri aja guys. Naik shuttle-nya nih. Antri shuttle untuk naik yang ke atas.
Oke guys, cukup sekian dulu ya video dari saya. Terima kasih yang selalu menonton dan support di YouTube AS Channel. Oke, sekian dulu dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.